C'est dans les vieux pots que l'on fait les meilleures confitures. Ce dicton colle parfaitement à la nouvelle Polo qui semble ressembler à l'ancienne. Et pourtant les changements sont plus profonds qu'il n'y paraît. Les modifications visibles se résument à des petites touches que la plupart des gens ne détecteront même pas. Il faut quasiment mettre les deux générations l'une à côté de l'autre pour voir ce qui change. Et tout naturellement, en premier lieu, ce sont les blocs optiques très légèrement revus. En outre, on remarque un bouclier avec un liseré chromé dans sa partie basse. À l'arrière, c'est également les feux qui ont droit à un lifting. Et c'est sensiblement tout. À l'intérieur, si le dessin de planche n'a logiquement pas été transfiguré, on gagne en qualité perçue avec des emprunts à la Golf 7. Le système multimédia de cette dernière est repris, permettant à la Polo de s'inscrire pleinement dans le cercle des citadines modernes et connectées. Côté habitabilité et coffre, rien ne change. Au plan de l'équipement, l'auto adopte les béquilles électroniques particulièrement pertinentes sur une citadine, avec notamment un régulateur de vitesse intelligent, mais aussi le freinage automatique en ville pour éviter une collision. La norme Euro 6 a poussé Volkswagen à moderniser tous ses blocs sans exception. Le 3 cylindres de 60 chevaux de notre essai est ainsi le plus petit moteur disponible et est couplé à une boîte manuelle à 5 rapports. Certes, celui-ci manque de puissance pour s'amuser un peu. Toutefois, il ne démérite pas, compte tenu de la cylindrée affichée, et permet de dépasser des camions sur des routes départementales sans se faire trop peur. Il manque cependant cruellement d'allonge, et il faut s'employer à jouer du levier de vitesse pour se retrouver dans la bonne plage pour l'exploiter au mieux de sa performance. Du coup, en termes de bruit, lorsqu'on voyage un peu, cela s'avère sensiblement pénalisant. Au plan des consommations relevées, on a connu plus frugal, avec une moyenne au-delà de 5 litres. Mais on ne montera guère au-delà de 7 litres, même en ayant le pied lourd. Pour utiliser l'asphalte, on optera pour l'option sport, à l'amortissement raffermi. Son châssis plutôt confortable lui assure des liaisons longues, sans sourciller, mais sûrement pas avec ce moteur. Facile à manier, elle se déjoue des pièges de la ville, sans se faire remarquer. La Polo démarre à 12 900 €, un modèle que personne n'achètera, à ce prix compte tenu des équipements de série réduits à peau de chagrin ou presque. Néanmoins, à équipement équivalent, sur des puissances supérieures, elle ne se révèle pas plus chère que bien des concurrentes. D'ailleurs, la bataille faisant rage sur ce segment, il y a tout intérêt à surveiller les offres spéciales qui permettent de ne jamais payer le tarif brut.